Bon, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, comme je suis très content pour ce matin. J'ai réalisé mon meilleur temps. C'est un exploit pour moi. 49,2, c'est pas mal. Mon ancien record, il était 49,6. Donc, je suis très content, surtout كما يقول لك حققته في الفترة الصباحية. C'est vrai, vu la préparation تاعي qui n'était pas idéale مع الإمكانيات ومع شهر رمضان اللي واجه صعوبات باش ندرب وندير رمضان او ميم طون. دونك فوالا الهدف تاعي هو كان التحصل على احسن توقيت. الحمد لله انا صباح درت الشي اللي عليا، ما سمحليش التوقيت تاعي باش نتاهل الدور النصف النهائي، ما كنتش بعيد. كما يقول لك نتفايلو خير بور لا سويت ان شاء الله. Il me reste un 50 crawl dans 2 jours. Je vais essayer de bien récupérer d'abord, parce que c'est important. Après, je vais rester sur cette dynamique mentalement, parce que je suis content, je suis fier de moi. Donc voilà, donc pour un second, donc je vais essayer de faire le maximum, Inch'Allah, pour faire encore une meilleure performance. اللي تسمح لي باش نتأهل للنصف النهائي إن شاء الله. يعني لو كنت في مجموعة أخرى، يعني المسافة يعني المجموعة تاعك يعني هو اللي ممكن أثر عليك، يعني لو كنت في مجموعة أخرى يعني ممكن نقولوا C'est normal. Ce matin j'ai nagé dans la série, dans la troisième série. Donc il y avait huit séries quand même. Donc j'ai nagé dans une série très très faible. دونك درت شي اللي عليا، لا غالب ما كانوش منافسين في المستوى تاعي ولا في المستوى اللي كبير عليا. كيما يقول لك je me suis retrouvé avec des nageurs moins forts que moi. Donc voilà, c'est l'inconvénient de ce matin. J'aurais bien aimé d'être avec des nageurs de haut niveau, enfin qui nagent 48,5, 48,4. Donc j'aurais pu faire beaucoup mieux, mais alhamdoulilah كما يقول لك je suis content. لا غالب انا درت الشي اللي عليا، حسنت التوقيت تاعي. كما يقول لك j'ai fait ce que l'entraîneur m'a demandé. Donc voilà. يعني أسامة راح نشوف ال 50 متر إن شاء الله أحسن، ولا يعني أنت يعني وش تفضل، يعني أنت شخصيا أنت وش تفضل، يعني 100 أو 50؟ يعني أنا نشوف نقطة قوة خير أحسن يعني. Et c'est normal parce que sur ces comptes c'est normal parce que vu la préparation avec la Ramadan et tout, donc ça va être plus facile d'être performant sur un 50 qu'un 100, parce que le 100 il faut faire une préparation qui m'est exacte. Donc voilà, un 50 ça reste toujours un 50, ça sera toujours une course difficile, compliquée. Surtout c'est une difficile qui m'est سباق السرعة. دونك أي غلطة راح كما يقول لك تبعدك من نصف النهائي. أنا جو يسي دو فير لو موان، enfin je vais essayer de ne pas faire des fautes. الحمد لله دخلت les Jeux Olympiques هذا كما يقول لك j'ai eu un très bon début تاع les Jeux Olympiques. إن شاء الله نكملوها إن شاء الله فرحة. فوالا نقول الشعب الجزائري voilà يكون معايا encore une fois, il me fait confiance parce que il y a pas que les Jeux Olympiques. Inch'Allah, je suis encore jeune, c'est mes premiers Jeux Olympiques. Donc voilà, il y a d'autres échéances et voilà. Alors, je vais me donner encore à fond sur un 50 crawl. دونك فوالا نوعد باش ندير الشي اللي عليا باش ندير ميغ بيرفورمانس اللي تسمح لي باش نتأهل دور نصف النهائي، ونكون حاضر بقوة ان شاء الله، ونمثلهم ان شاء الله، ونمثل الجزائر درابو ولا فامي تاعي وكاع حبابي، وسيرتو الكارتي تاعي البراش ما شاء الله. ان شاء الله نشرفهم ونكون في المستوى ان شاء الله. الله يسلمك.